Абдул-Малик, хӀанз хьай тӀехьарча хана хинна йолча соревнованеш ювц вайга, мичал гӀертав хьо, мала моттиг яьккхар Ӏа цига? ХӀанз хинна соревнованеш Гудермесе яр тха, первый хилар со цига. ТӀаккха хьа цига хинна бойш хьаювц вайга, Малик, масса бой яьккхар Ӏа цига, хала вола соперник мала вар хьа цига юкъера? Кхо бой яьккхар аз, хала вола соперник первый бой хилар са. Из хӀана хийтар хьона хала? Дика мӀаргаш хӀама чакхйоахар сона. Хьа цига кхаь бой котта мишта вийлар хьо, досрочный бой хиларий хьа бала? Хиланзар. До конца летер со. КӀаьдвенна варий? Венна вар. Хьай цига дӀавахале, Малик, готовиться мишта даьдар хьадувц вайга, дукха ха яьккхарий подготовка? Нормально ха яьккхар оаха подготовкаш. Хьай готовиться деча хана сигнал дукха болх бора Ӏа? Груша отработкаш, скакалка, бостер хьабора. Хьажал, тахан отработкаш я вай. Руки, ноги. Хазар шоана? Хьалхаделла кулгаш. Хьажал. Левый прямой, правая мамашка. Правый прямой, левая мамашка. Хьажал. Левый прямой, правая мамашка. Правый прямой, левая мамашка чу хана дий. Кулгаш Ӏохайта йиш яц, размах ца йиш. Левый кулг тоха, Аслан. Правый, сабра. Левый хьатоха, правый кулг Ӏодахийта йиш яц. Ког тохача хана. Раз. Вот. Правый прямой, левая мамашка. Хорошо, аккуратно. Раз, два. Раз, два. Раз. Не, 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 правый. Раз, два. Раз, два. Кхетадий шо, хьавел, Илисхан. Хьавел, хьаел, Ислам, цхьа. Двигаться да шуну, играл цхьанне йоаш, потом следующий йоаш. Давай, давай, ещё, давай. Двигаться да шу. Потом Ислам хьаваха. Кулгаш Ӏомахийта, размахаш ма йий кулгашца. Кхетарий шо? Давай, встали по парам. Работаем. Илисхан, хӀанз хьай последний хинна йолча турнире цига хинна бойш ювц вайга, масса бой яьккхар Ӏа цига, котта мишта вийлар хьо? Диъ бой яьккхар аз, ши шоллагӀа бой, цхьа досрочно ваьккхар аз, да. Сайга тренера из мертва оалаш, мертва Ӏоваьккхар. Илисхан, из хьай нокаутом котваьнна йолча бой, из удар кийчъяьр Ӏа из или просто из мӀарг дӀалостабаь дӀакхийттар хьа из? Тренера сайга дӀатӀа оалаш, дӀатӀа, иштта дӀакхийттар-кх со из. ХӀанз хьай бой лотача хана дий, Илисхан, подсказкаш йий тренера, из жо дикка хьахозий хьона из? Да, хоза. Цо мел оалар, еррига удараш чакхйовз. Атта хулий подсказкаш йича хана? Хул. ХӀанз диъ бой ма яьй Ӏа цига тӀаккха. Второй яр досрочно котваьнна ваха. ТӀаккха вож кхо бой мишта хилар хьа, котта мишта вийлар хьа, хала барий соперникаш? Финале кхы хала вар. Из, ну, короче, что за 3-0, иштта йиш бар аз возьмём. ХӀанз виъ юкъера хьалха хьо цхьа литта хана соперникаш кхаьча барий? Кхаьча. О, республика тӀа финале кхаьча вар со. Хьалха котваьнна варий хьо? Я. ХӀанз общий счёт мишта я? 2-0. ХӀанз кхыча хьа, шоай нийсдой, юха котвала безам бий хьа соперника? Я, да. Время! Хьабел круг. ХьалсагӀа ца луш, аккуратно, внимательно ладувгӀ. Аккуратно, двигаться де. Кулгашца болх бо хайи, кулгашца болх бо хайи, когаш саха хилийталаш. Кулгаш долаш, когаш саха хилийта, хазар шоана? Раз, раз, два. Вот, саха, саха кизги. Хьавел, Къурейш. Хьахьокхал. Цкъа Адамас хьокхаргья, тӀаккха Къурейшас хьокхаргья. СагӀа ца луш. Къурейш, хьахьокхал хӀанз Ӏа. Сиха, сиха чӀоагӀа. Кхийтарий шо? Давай, работаем. Всероссийский турнир яр, нохчашка Гудермесе. Цигача всероссийский соревнованеш яр, цигача хиннад тхо. 11 саг вар оаха, тхоай залера укхаза доккхатара дӀабигараш. Царех пхиъ саг первый ваьлар тха, шиъ второй, шиъ третий моттиг яьккхай оаха. Саид, хӀанз са юкъе новичокаш балий, са юкъе латаш, и общем аьлча, бойш мишта хийтар хьона цар яь йолаш йола цига? Новичоках саг вацар цигача, чӀоагӀа дика турнир яр, чӀоагӀа турнир яр, цигача дика латаш бола кӀаьнкаш бар берригаш. Выступить вай кӀаьнкаш чӀоагӀа дика дир. Вообще соревнованеш, общем, шоай дика дӀаяхар тха чӀоагӀа. Вайчарех да Акиев Адам, первый баьнна кӀаьнкаш вообще дика латар вай, Акиев Адам, седьмой, восьмой год. Оздоев Малик чӀоагӀа дика латар, вообще, лайт-контакта латар из. ЧӀоагӀа хоза латар, чӀоагӀа хоза техничный бойш хьаяьккхар цу кӀаьнкаша. А досрочный вала саг оттаваьларий? Досрочный бойш хилар. Баркинхоев Ирсхан первый ваьлар. Баркинхоев Ирсхан из как раз цхьа ролик тӀа я царга яьккха. Из хоза керта хьакъаста матта я, Ӏохоавеш цар противник хоза бой йир цо. Досрочный бойш. Из хилалехьа, Саид, цхьан отбор хиннаяр шун или шоай просто шоайна бакъахьа хеташ вар выбрать даь, цига выставить даь бар оаш? Отбор хиннаяцар, иштта республикански команда йиш тхоаш дика хеташ бола, тхоай бола дика бола кӀаьнкаш цхьа хьалдаха дар тха. ХӀанз дӀахо а цхьана латве соревнованеш йий шун, Саид? Пока ближайшее время хӀама яц тха. ХӀанз отпуска даха кӀезига кӀаьнкашка салоӀа тӀадоагӀа укх шера, республика хинна тӀа СКФО дика болх бир оаха, СКФО дика результаташ дар. На России хиннад тхо, хӀанз Россия цӀабаьхка дукха ха яцар ераш, после мархаш хилар Россия. Цигачара цӀабаьхка хӀанз цхьа бутт ба-кх оаха подготовка яь, укхаза турнира даха, турнира дика къахьийгад оаха. Двоечка. Левый сбоку. Вот правая мамашка. Вот аккуратно. Саха ца луш. Куртка что ли? Вот, молодец, двигайся. Вот, молодец. Чё? Вот, а зӀамига уже мишта ю. Молодец. Хьавел, Иса. Хьавел, Малик, хьавел, Малик, хьавел. Хьавел, кху шуну. Вот, давай, давай, давай. Точно хила еза, удараш точно хила еза. Малик, хьавел, кху хӀанз а. Саха ца луш, нийса. Вот, вот, вот. Право, тащи кхест. А, зӀамига болча хоза болх бу шоана, цар. Давай, работаем. Буквально несколько дней назад поучаствовали в всероссийских соревнованиях Чеченской Республики, город Гудермес. Команда, сборная команда Ингушетии, в том числе и ребята с, клуб с «Фока», туда съездили, ребята отсюда. И плюс мои ребята с кадетского корпуса, два человека я тоже возил туда. Да, сплочённость хорошая у нас, вайна, да, эздел долаш, гӀулакх долаш, барт болаш я команда, алхьамдулиллахӀ. Пользуясь случаем, хотел бы выразить слова благодарности Федерации кикбоксинга Республики Ингушетия и руководству данного «Фока», Картоеву Микаилу Яхьяевичу. Была хорошая поддержка с его стороны. Мы периодически с кадетского корпуса сюда приезжаем со своей командой, проводим здесь товарищеские встречи, спарринги. В принципе, не только мы, и вся республика здесь приезжает, проводит спарринги. Руководство данного ФОКа в лице Картоева Михаила Яяевича и Горокова Шамиля оказывают всяческую поддержку нам в этом плане. По поводу соревнований, что могу сказать, соревнования были на хорошем уровне, конкурентные ребята, бои вообще абсолютно, каждый бой, даже в том числе, кто выигрывал, кто проигрывал, кто становился призёром, все бои, все победы, все призовые места были добыты тяжело. Там не было проходных боёв, там, простых боёв. Все были конкурентные, сильные бои. И наши ребята с нашей республики очень достойно себя показали, выступили и добыли нам очень много побед, призовых мест. Очень хороший результат. И вообще, как бы, место проведения этих соревнований, она, как бы, недалеко от нас. Тем самым, как бы, для нас это удобно. Часто, ну, каждый год туда ездить, там, молодых ребят обкатывать, там, возить, там, чтобы они, как бы, почувствовали, что такое соревнования. И сам уровень соревнований, он всероссийский. Там, как бы, очень серьёзные ребята приезжают. Так что конкуренция хорошая. Остаётся только готовиться и уезжать. И Аллах пуьмет царни побеждать. Исмаил, хьавола. ДӀайола, халтуш, дӀайола, Исмаил. Хьажал, Исмаил. Двоечка. Раз, два, саха трет вол вестон шортик. Двоечка. Уклон в правую сторону. Раз, уклончик. Право прямой, право прямой, право прямой, левый мамашка. Шортик саха цулуш. Раз, два, оп. Вот аккуратно, анки саха хьайга. Двигаться де, двигаться де. Давай, давай, давай. Тирша, хьавел, он саво, Исмаил саво тулца, дини наво тул. Вашино хьаял. Печень ишон удар ди, кугуца йолча удари печень тух ес, голову цу тухш. Сах цулж аккуратно. Вот, вот, двигайся, двигайся. Сах мали, сах мали. Хьае, дини, ахьанс хьае. Сах мали, правый уклон. Правую сторону уклон. Правый кольца. Хьал сах цулж, хьажал. Раз, два, уклончик, правый, левый мамаш. Сах мали. Давай работай. Вот, вот. Вот, молодец, ещё раз. Кхийтир ещё. Давай, работай.